Phasalo TTADC Kokjap Nogo Tripura Mothani Adongsong Ebakuba Tripura Mothani Hapang Greater Tripura Landni Bilno Pass Claimani Yagolo Hastini Juda Juda Thayo Tripura Sa Ebakuba Tripura Mothani Adongrong Bike Rally Tai Baji Soglai Tongthongmani Kha Tongthogui Lukurongni Bskango Phulung Naimali Mangpli Phai tongo hasteni juda juda thaini awa haikono mangpli sini thani phai sobaikha Bisramganjoni simi Harma Bazaro ni simi bo o Harma Bazaro Tripura Mothani Adongsong Greater Tripura Land Bill edisini Kokjap Nogo pass ongmani bagoi kha tongtholai kaisa bike rally tai luku thum ebakaba luku him botok bo khlai laikha hinui koktoma saimanka phaide hingke chung khana layano o luko him botogo phai adongsong chini chumi tibini koktoma thumnai buddho debor mobai kok sathani borok tamo sai khana rikha Belake hambai chumui no sungo sini tini oro kuthumung no coverage khamen bagai engke sing tini oro kuthumani ke mono sing tini belake khatung khalajak khatung khajang lajak tamni himale je sungno bobagra je kogremani a kok tini sing nukha bas kangono sini Greater Tripura Land ni je first ଅଧିବେଶନ je bo bill pass khaina hanmani abo tini khai phunuka bo sini Tripura haingo tini kaisa laibuma srijaka haise aboni bagai sing bobagrano belai belake pai phlai hambairo tai joto MDC no EM rono sing belai belake na hambai ro tai sing buskangni jawabo sing asuk baingya kho sini first step se omo sing buskango tebo sini jawabana kra khaini bagai sing prostut jotono tabok sing sini Tripura Mothani YTF sing tabok bibak sing khatung khaja tebo sing tini phanmankha sini step by step sing agoi thanai tabok sini ଅଧିবেশন pasangkha tabok sing omo bidhan sabha sing plangnan bagai sini bobagrano sing buskango bini teidumungbai sing tebo kahamka agoi thanai asuk jorono ang kongma sawo tei belai belai ke hamaimaro sini Tripura hayungni sini kungbara lukorongno je tini sini bobagrano sini subama bai tini sing edisi habango phaimangka aboni bagai omo sudu sini bobagrani simi ya sini joto lukurongni je phan bai tini sing oro Greater Tripura Land sing bill pass khaimangka haite angte salia asura sonya ani kok bairikha Tripura Motha aiglothun bobagra aiglogi tongthun sal kasango tamni bagai tini mo hay halom do hay ke tam bagai kuthum laikya belaina hambai tini chumui TV no oro sungno chuba phaimani bagai ko khangkai sung tini oro o salkasang jora kuthum laimani ke kaisa no sini nasikmung sini bubugra singno first ଅଧିবেশন no je sini Greater Tripura Land ni dabi sing bill pass khaine hnaine mani abun bagai sungno tini sungmankha a bini je khlaina hmani no bubugra sungno khlai phunuka a bill pass man bagai sung tongthogo te sung khabo khaksango abon bagai tini sungoro omonotino kaisa sung kuthumung panda khlaikya ar buskango sungtebo bubugra je kogrmani je sini tamhanai bidhan sabha obo je bill pass khaina hnaine kogrmani aborok buskango tei bungnai tebo bini je nasikmungno bo khlainai hni sung sini kha tongthongmani bagai sung tinoro kuthum laikata kuthum layo o kuthumani jagani mung khatam omo hermak community hall buskango norka bo botol ngai norok tini mo ke sung tinoro YTF ni bodolangai sung kuthum layo nin mung khatam ani mungke Somjoy Debbarma Khoroksa Tripura Mothani no Khoroksa Adong nong ni dola de maharaj ni samung khlaini rok kojona ra nong member manjak phaya he ka kojona bodol nong ni samung bakhari khainai maharaj ni bagai bo bhai boro rok nong tini o group bo phai tini oro sungmai baksa manjaka sini state secretary executive secretary sini sir Biswajit ar sini sir Budrai te Khoroksa sini sir Bisramu tongmani haibono bo thangi paikya kisa bini samung bagai pore जों salsa chin Greater Tripura no जों nanai ang bubagrano hambaya faro gete chin jotto chini Tripura sarano ba hambai janogo bono logirima bagai tei o Tripura Greater Tripura Land no bill pass khaima bagai ang joto chini MDC chini EM jara chongjak tonai rok bongno ba hambai ya faro ingke जों asabai thagyako जों bubagrano logi जों thiyasang no tongnai tei bini joto bini
na hamani bini imang no chung salsa kubui khainai chung do tin greater triple line no kubui khainai chung salsa greater triple line nanai chini Tripura matho aiglok thung bubagra aiglok thung greater triple line doti manang thung hambai.